La crucifixion. 1. Sérénissime, les claies sur l'arbre, l'échelle sur l'arbre mort debout, l'échelle debout sur l'arbre mort, la loupe des larmes. Ils virent alors le fil de fer barbelé, l'ombre, ils virent alors la châtaigne de clous, les veines du bois, les veines d'hommes, les chemins qui se croisent, le linge qui nouait les chemins l'un sur l'autre et le vent immobile et la persienne arrachée. Ils virent lier et délier les claies, l'ombre, la pointe à poutre, le ventail, l'entaille, l'époux, l'épouvantail hérissé d'ailes, le rosier ignoble, l'échelle du tonnelier. 2. Une claie, une haie de boue d'épines, la boue du sommeil, le soleil à travers une épave de barque, les huîtres, les moules et autres coquilles mortes sur l'arbre foudroyé des naufrages. Qui, je vous le demande, colle aux vitres? Qui, cette croûte blanche de givre en forme d'écorché vif? 3. Sérénissime. Au lieu de mandragore pousse une racine d'entrailles. Quelle forme est là, d'incendie pétrifié par l'eau? Quelle eau! Par la glu des glaires, par le feu de joie des fous, par la chute du rideau de fer des boutiques, de cire faite et d'aiguilles, de cris enfoncés à coups de marteau dans le système nerveux d'un arbre de Judée. 4. Des linges sanglants étendus sur des haies d'épines, sur un piège de ronces méchantes, de mûriers dont les murs tachent les tables d'épouvantables taches, tachant la lessive qui sèche sur les fils de fer barbelés. Au soleil, sèchent les nappes qui traînent dans la boue, pendent les draps habités par la grimace d'une ombre chinoise de fausses blanchisseuses, aux mains vraies. 5. Dites-moi où le bas vous blesse, je soignerai la blessure, aux lèvres froides, grandes ouvertes, criant son cri. J'entendrai la flûte des moelles, si légère que le squelette ne tient qu'à un fil à cause du sac de sang, du sac de salive, du sac de bile, des sacs accrochés à une taille de guêpe coupée en deux. Dites-moi où le bas vous blesse, j'appliquerai l'ouate, la gaze et la croix rose collée dessus. 6. L'arbre carré, reconnaissable à cette forme peu commune, épanouit 2 branches également carrées, où se mirent à battre la chamade, les artères entre les poux, de telle sorte que les tunnels du corps furent bondés par la cohue d'une foule, en proie à l'épouvante. 7. C'était lavé, déchiré, désossé, souillé, ravagé, crevé, désarticulé, dressé, penché, couché, perché, noué, cloué, décloué, recollé, écartelé, fendu, fondu, répandu, pendu, tendu, détendu, étendu, hissé, pavoisé, affiché, giflé, flagellé, marqué de toute éternité, depuis les criteaux tordus jusqu'aux bottes des égoutiers. 8. La machine infernale était mue par des calculs ignorés des machinistes, d'une coulisse d'échelle interdite aux ramoneurs sous peine de mort, de toute éternité mue au cœur même du drame. La machine, d'une précision écœurante, réglait en outre le candélabre des astres. 9. Vit-on jamais tant d'échelles? Vit-on jamais sur un haut espace étroit une semblable palissade, une cage de pluie aussi compliquée, une pareille entreprise d'échafaudage? Vit-on jamais tant de toiles d'araignées autour des poutres, tant d'échelles, véritable machine de guerre contre une muraille de remparts, ce désordre aérien de balcons, de grilles d'égouts, de garde-fous et autres grilles de bouchers, de boulangers, de prisonniers faisant des signes aux jeunes filles? Grimoire écrite en hébreu, mais j'insiste, d'échelles entre elles s'escaladant à coups de pied, à coups de coude, à coups d'aile, de cris d'hirondelles. 10. Par l'échelle écarlate vinrent des pieds nus, porteurs d'invisibles pompiers d'une indiscrétion dégoûtante, allant et venant, se bousculant, de bas en haut, de haut en bas, à travers les caillots du houx, la dentelle de haine des orties, et que dis-je, le ciel solide, cru par nous espace, tout cela dans une pointe d'épingle piquée ailleurs par des mains différentes et indifférentes. Il y aurait entre nous de quoi rire.
11. Il y avait les coups du fer sur le fer, la vieille rose des vents, les coups, la rouille des coups sur l'éventail en os des pieds, sur la natte en orteil, sur les planches, sur l'exquise enluminure du missel des nerfs, où la douleur court plus vite que la douleur, dans le corail des tortures, l'écho des coups, les médailles des coups, les oreilles des coups, l'âme du bois, l'âme des coups sans âme, les coups du tonnelier, les coups du charpentier, les cratères de viande bleue, les poteaux indicateurs des lignes de la main, le coup du cygne. 12. C'est du beau travail. Quelle drôle de promenade, quelle pompe funèbre, quel chapeau d'églantine, quelle chaleur, quel troc à perte d'une race habile au troc, quelle journée des dupes. Je demande la parole, on me l'ôte, on l'attache, on le fouette, on lui crache dessus. Ah, les vaches! 13. Sur le pont, dans cet extrême désarroi, les pirates, victimes d'un charme, organisèrent une petite existence des migrants à base de sommeil multicolore, sans oublier ce qui reste d'une mâture réduite à l'usage de potence sous un ouragan de chemise. L'orteil d'un pied au centre du cyclone, pointe à pointe avec celle des étendards. Attributs illisibles, cornes de bœuf, queue de cheval, boucs, aigles en loques. 14. Sur le trop célèbre tapis vert se bousculent les osselets d'un squelette adroitement chiffré de chiures de mouches, les soldats par groupes de lutte gréco-romaine, la statue équestre dans un éternuement du cheval éclabousse d'écume à la carcasse d'un feu d'artifice de banlieue où sont cloués les soleils morts. 15. Le capitaine, de fort mauvaise humeur, car il avait un rendez-vous, domine les groupes sur un cheval carré, dont les jambes descendent jusque par terre. Il, à gifle de crin, chasse les mouches vertes qui ne savent vraiment plus où donner de la tête. Cérémonial analogue au théâtre des boucheries, drapé de viande crue, de feuillage d'or, de cocarde. 16. Gordien, tel était le nœud de muscles, de cordes, d'un des vautours ne rêvant plus que plaie et bosse à l'extrémité d'une espèce de mât de cocagne. Il vit mal, il entrevit une échelle de coups de bâton gravie par une horde blanche de cuisiniers plumant des oies. Alors, un coq sonna de la trompette. Le haut fut le bas. Plonge, plonge, lui criait-on des cuisines. 17. Un accident est si vite arrivé. L'autre épouvantail, trop attentif à sa métamorphose en branche d'arbre, en nœud d'arbre, en eau d'arbre, toute une écorce de peau de pin tordue qui saigne et craque, enfermée dans un rêve presque mythologique, effrayait les anges, criant « Vite, vite, il n'y a pas une minute à perdre !» Ces naïfs tournoyant autour, criant à tue-tête et perdant des plumes qui l'aveuglaient et se collaient à ses blessures. 18. Sérénissime, l'écusson des meurtres, les animaux agenouillés qui pleurent, les clés au nombre de 7, la roue triangulaire des miracles, la main qui n'en est pas une, l'œil qui n'en est pas un, l'écœurement mortel du rêve, la simple difficulté d'être, la bohémienne endormie, la tour du jeu d'échecs, son fou libre. 19. Sur un pupitre noir d'école où elle élève ses hannetons, la mort mord ses ongles, mord son porte-plume, lèche le scarabée d'or de l'encre violette, mord, règle et réglisse, rature, tire des lignes, mord le papier, buvard, plie, tire des lignes, tire la langue, louche, lèche le scarabée sous les yeux de l'abbé. Quelle audace! Mais comment ne voit-il pas qu'elle copie? 20. Tout l'organisme stupéfait expulse à l'extérieur son liquide pour fuir les chemins boueux devenus impraticables. Cela commence sous les bras, fait des détours, se perd, se regroupe et forme un réseau fluvial d'anatomie. La débâcle venait des clous rouillés, broyant les mécanismes très fragiles d'une usine habituée à travailler la nuit sans lumière. C'est pourquoi tout le dedans fuyait dehors, cherchant quelque issue. Cette eau d'angoisse accrochait à l'angle des corniches un peu vivantes ces gouttes folles de peur qui sautent,
désespérément dans le vide. 21. Ce qui ne peut se dire est cependant, que ne puis-je dire avec ma façon de forcer les mots à se taire? Ce qui ne peut se dire, c'est le miel des abeilles de l'agonie. Il coule de la ruche, il ligote d'une infecte résille vertigineuse les profils perdus à la base d'un caducée. On devine fait de croix. 22. Et voici qu'un profil de face à la renverse relié au cep des jambes par une draperie d'un bleu pareil au rouge porte en équilibre sur le front une colonne de sel, et cette autre face de profil, informe à cause de la loupe des larmes, colle sa joue contre la résine épouvantable. 23. Un tonnerre de charaban enrubanné, un tonnerre de grappes d'acacia, un tonnerre de lits de noces qu'on traîne à l'étage au-dessus, un tonnerre de barricades, un tonnerre de canonnades, un tonnerre de gens criant « Par là, par là !» Un tonnerre d'immeubles pavoisés acclame au ciel un jet de sang devenu vin. L'ange ségeste sonna de la trompette, et l'ombre de l'objet se redressant devint l'objet. 24. Cela déchira d'est en ouest l'étoffe du silence. On entendit le silence crier de telle sorte que ce fut insupportable aux oreilles du cœur. Une gerbe d'encre, à coup sûr pleine de chefs-d'œuvre, éclaboussant un vol noir de papier compromettant brûlés en hâte, tandis qu'une pluie torrentielle de baïonnettes achevait sauvagement les victimes. 25. À genoux, à droite et à gauche, seul, hélas, de mon espèce, il n'y a pas de quoi être fier. Sous une cotte de maille faite en chiffres, sous une armure de vacarme, seul, à genoux, à gauche, à droite, la neige aux mains d'aveugle mettant la nappe, je ferme à genoux, seul de mon espèce, hélas, dans cette chambre où le crime eut lieu, la bouche jaune de ma savante blessure, capable de prononcer quelques mots.